Hamren Jirjar Club along palm oil arong ke-e kepachehungdunji aphan WKA POFS atum pen pangrumsi rat pen me kangni. West Karbi Anglong Palm Oil Farming Society, WKA POFS pen palm oil ke-eji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kachedondun alo number Karbi Anglong Autonomous Council Agril 2000242470 dated Diphu 2024 aningkan Paipai chiklo niphai 7 arni pidet pen West Karbi Anglong angkangpi rongsopi rongso rongbot atok hano arat aphan panongsi palm oil arong ke-eponji aphan pini jasemet Rongkhang, Socheng lapen Hamren MAC constituency keparlo arat aphan pangrum pen klardak vaidak seke piponlo. India Prime Minister Narendra Modi sarkar kechari ahin pen National Mission on Edible Oil, Oil Palm, NMOEOP isi thedung asai ingpuponsi jasemet Andaman and Nicobar Island lapen North East India aphan panongsi kuti 11 an atangka pathikponlo. Labangso kemang along WKA POFS pen sitame chepalongdunsi Karbi Anglong East lapen West Karbi Anglong keplak avepin pen palm oil ke-edunji aphan pachethang pen cheroktok aseke kipi chengponlo. Pini labangso amei along WKA POFS ameiphu Harsing Ingti, dunmeiphu banghini Robinson Ronghang, Arson Ronghang, SGB Tiripi ameiphu Rostom Ronghang pen kechenglok Rongkhang lapen Socheng pen Hamren MAC constituency hini arat chetudunsi cluster kethom keseng ajaimek kedeng along Rongkhang cluster along meiphu Rostom Phangcho, kongchunbang Rensing Ronghang arpu piponlo. Adunthu Hamren cluster along meiphu Arson Ronghang lapen kongchunbang Birensing Ronghang arpu piponsi, sonthotsi Socheng cluster abaha meiphu Romen Pator lapen kongchunbang Babu Ingti aphan arpu piponsi ingsamjin pen mei pejutponlo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.